Nyang bawah tadi lôn hana lôn peugah jih, nyoe keupeue lôn baca tanyoe mungkin ureueng droe han salah paham. Oleh karena lôn peugah kon tanda ureueng Islam, kon karena mengucap, kon karena mak tanyoe ureueng Islam, ayah tanyoe ureueng Islam. Tapi karena buet, karena tanyoe bèk jeuet ureueng nyang pajoh boh khuldi. Oh, rayeuk lahé tanyoe pun lahé dari syeuruga, dari keumaluan ibu tanyoe lahé. Anak pun dah teubiet deh. Keluar. Teubiet deh. Nyoe tanggung jawab, alhamdulillah, teubiet, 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 teubiet. Saya orang Islam, sama. Ya, sama-sama orang Islam. Kenapa bukan dengan kah? Boleh. Pakai apa teh? Jadi, keke nonton rukok dong. Wahabi paling lama. Keke nonton rukok dong. Aleu darah kan. Keke nonton rukok lama. Imam Haji. Batak tu kan. Yang ratib. Ratib. Ratib ni. Walaupun berbeza pun. Ya Waliyu. Ya Waliyu, ya Waliyu. Ya Waliyu. Ya Waliyu. Ya Waliyu, ya Razak. Ya Razak. Ya Razak, ya berbeza. Alif nyan tamong la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, lima berbeza. Yang baik alif nyan berarti baca doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara lôn ureueng Islam, ureueng beriman. Nyoe nyang droe keuh baca bunoe masjid. Oh. Lôn nyoe Imam Mahdi di Aceh Seuramoe Makkah. Aneuk Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nama ibunya Aminah, ayahnya Abdullah. Nyang peugah Nabi, nyang peuthèe nyoe, nyoe lôn peuthèe bukan nyang peugah. Nyang peuthèe Nabi Isa alaihissalam, nama ibunya Maryam. Nabi Isa alaihissalam ka geuwoe u Makkah. Geutanyoe mandum mak ngon ayah, geutanyoe Islam dan bandua ureueng nyan. Geutanyoe lahé dari syeuruga. Atau dari syeuruga. Sigoe-goe kalon keu, sigoe-goe kalon keu. Ha. Lahé dari syeuruga u dunia. Oleh karena nyan geutanyoe ureueng Islam. Karena mak ayah Islam. Jadi ureueng Islam toh nyang jikheun ureueng Islam. Yang pertama mengucap dua kalimat syahadat. Kedua sembahyang. Ketiga puasa. Empat zakat. Lima naik haji apabila mampu. Meunyoe na tapeubuet nyan, nyan ka beutôi ureueng Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn lakèe meu'ah bak ureueng droeneuh bandum, khusus jih bak ureueng Matang Kuli. Nyang lôn sampaikan meunoe bak masjid Matang Kuli nyan hana. Jadi sigoe teuk lôn lakèe meu'ah khusus jih bak warga Matang Kuli, lôn ka salah kareuna ka lôn peugöt keugadohan dan ka meuganggu keunyamanan ureueng droeneuh bandum. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakai go. Dia awak dia hua. Dia hua. Jom tak cek, bang. Hai, Ci. Nyoe tadi. Ya. Oh, nak urang tu. Ada warna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn lakèe meu'ah bak ureueng droeneuh bandum, khusus jih bak ureueng Matang Kuli. Nyang lôn sampaikan meunoe bak masjid Matang Kuli nyan hana. Jadi sigoe teuk lôn lakèe meu'ah khusus jih bak warga Matang Kuli, lôn ka salah kareuna ka lôn peugöt keugadohan dan ka meuganggu keunyamanan ureueng droeneuh bandum. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.